Mba ondo. Nemba amna na nyana. Yoshi vene neto. Nza fako ganu wedun ishia. Mumva o. Nepa ngwa ne. Oza kabibiro o. Takada o. Exodo tio kisha hwala. Na ha oluko ganu yila onye mose ya. Gishe mvane lama neveni he. Mwone ko mose. Mwone zende na ve ondo. Mwone ye hive. Zada duwe yuli Israel. Ke ukyange. Ke chane yamlu yanke talo gipitila. Nyanem sumu masinengenesha. Irini mose ige ilu atese hene vesekpayo. Njana mose malu ilu shenu tolu gipiti u heu yamba vaya wankla umbu tahambu o heberu Yosef kantave o walantave ha shenu jema na nzeheme ma shagbo lu nkitavo gipiti la tola yamba kwenyo tolugenu vatima ne kalalue mfe ha kwa alaga shin kalalue mchia shin mfe yuli Israel yamvu lukuneve ba ilu ha chokia ama nchendizwa tolugenu we ka alaga na to ne yanna yuli Israel cha tsembe na ha viva viyila ondo ba chive ondo abatini muso duene yuli Israel kitalo gipitia mumbu ne sabasa tolu yangi tema to shakyon tolu ugibiti ugene uyalu do pishi ha yolu Israela yava kwekala lugayo tolu heu yava tumala magba na yolu Israel cha chive hi ko chane ya even the one thing kitala hama wa heberu na no sui ma iwana iwundu mbe makasela se na ha mashia je ola bakolu mai ha mashinu vizu kolu kwasi heberu maya ali maka wanu nusu ya wana bindo wana yemi da kende na shin ifi balu bakasi ya idebevulu na ha iva ma mose ngona ma yelu kuma yolitia na ha tawe unu de tanwa na kala ela patega kawa kuma yolitia agbechi a begashin wa no ava yelu ngwa fa enwe yi wanu nusu ya a etu chi she kisi to mose washi mi yenda ve hikpe ifi hikpe mge na hikpe mgelu ya da ve wale ne ka wana okwasu vesin wono ada yile negen ko ne wala na ha cha igbege ya mose baba va shin kisi she ne ya wanu faro kwasi ava ova yo ngwa ya ka ida va na kisi la ba nenge shimia ake pe alumbe yeba heberu ba aya kunya gama kolo no wala Miriam wanu wangbano mose ne adua ke to fele apine kwasela yo da ke kwasi ke kasemba heberu ba ba nenge unsha wane wato faro maka one atada ke na nava Miriam aye na yila ngove onwe mose la jela ma onwe Miriam ya wangbano mose vese kwasi aye mara yila mose na mose ve ya ma wato faro ka na wani kimbi wani yare yeme da kusu wani tembele na ha yang kwasi ne yenda kusu wani tembele shela ba kumya to wani hindi mi yenda na wato faro na mose ya visi shen kwato na ha pa mwe am na jiji me ya fa wanlu o heberu ye kwa na onlu o gibiti kpo gayo na ha ayanga kaya mose gba vanenge melu bagibiti luole ne baheberu ne na moya kam jili ya yanga kwasila nenge sha wala ne olunwe unelu o heberu ma uneda luve bagibiti gba umbu kiyo na ha ava nenge o gibiti lu nongo nuve o heberu aka he fele gbidi o heberu la o gibiti la wama ye shin wala wa na ha yangi gen shi sewa adue
hishene abanenge yolu wa ba ulu nongo nume ilu ba hebero yolove apine ve yi ne yolo ne kwashe ne ba nongo nume yolo ne fa ne lo ngba na ga ma o hebero mora ma ka na ji wona wu ade kana na no na lu tove bono ba orun ve ko ve le shin ve pa so no wu a wona yi shin ya e ya ba do wa o gipitila kwane ma chie mose yo afaje wona pe yo fa kwane mose ma shi wungwa e yang to faro pada wungwa ko lu nu ye o ne ama mose kura kiana ma nyongusu undu ta gipiti ma ye aye me da tema hikpe jo ipetemane bakura ile viva kesengele na ile ve na oga gamalu ke midia luemba yemba kasu ta karuwa ilu vevi kesenim gelem makula ile mbie shivi nenge sha ile mbi tv ne agba omgela baze oveda kesengele na ile ya shiene mose temalu hikpe jo na ha bakura ile mba nusu bage magwa ba namba yekase macha venda eve kesengelenga mose ma mo tanum shakwala venda yombla ma kesengeleng hambe yekase ma mambe yekase mbla ma viyen veda na ile ve bada no ha ya teve pine wu na ni a wana na ma vi hindi fure yumu okay o gibiti da wasive bakula ile mba vheve nzu leve la kwa gibiti ugengu showana ha awasive kesengele mala teve rewe ma ka woni na ni lo la e vasha yaga viye veda yila mose ma ya vasha ya ma we no kwa ya chula ya ke vi yilo na va ya va no kwa ya na ya uzu akwa na titaka do exodus kisho hwa hi biri hi la zanzana kusha umbu ma tombulu mose ye telu mose ya lu levi ngona kpalu hitombulu levi la dito na ha mose ya ndalu kitalu midia ne ya o ne ya ma no one okwase yila ezipora la mai ko wanne mi dem sa mlu mo mose manja ya va yeshiene manum lu siva takto exodo yiem kanga me zan yo have you hatioki po karinyi na oba nenge yang mose on heme won duwe ili israel kitalu u gipiti kan yo upa kan jai pan manum lu pa la ya nenge njai gene ngi mose lu mi salami mas he kwa shame mose ya so enjule uga mose so ele odanga mose so ye o pila o ada hamba o gane chachu pila na laga edo mose yang ile yumba feve gane yelum hi laga kiji mesi nenge ya ai be gata shi ya he wone kagbenda o chan o gibitila aluwelen ha pila e cha e won lukuta gibitila o mose so ko kurayo shi nenge shayo shi wele ne o don aso pilaga shamelu bibile o sene masiba nenge kekeme ya bibilo ka vesi je ya mose lu hinde ne yojime oluchia na ondo kana ha ma edo ya yiku mana vanenge mba yakasimba afave kpaga pa wasive ha chunyi mluna chi vanengune njai sonu wasen o uliki na shi luwele pila hana shi so nunga achumba hebero bla yanka be ba wangba na mai na ru no hu ya so yunga move we kasi yenina shinu sinengi za yolo lumape kasi za sida sele se usu ye za yola akandi shin kasi nongu se si pande si pi usu za yola jene anza yesinga zende nevisi anza yesinga zende nevisi ufacho monji undunja yoga alungu olunja ya hama jilulu chipa inja yori dido la yetise alungu olulu enjaga panja yori dido gala yetise hama jilulu chi nda he kwa hakwane kawa wanvelu chukuje kekwa umo mose ma yire na shintane pa mva kende mi shashai sekwasi he kwa ami mukwa he kwa shami alu nenge olulu na hanjaga ya
we fa cho nongu num laga o mkame da wa oga pa we fa cho nongu num ga shinu ka da nongu num ga pa ko wolu didoga ya ka o didoga ma alu kan ja olu emia gudo henene ne dido shionu nulu choki ai lu shami gala shai shionu choki ai va dupa inja yo dido la etisia most ya lu ga lu ninja dido ga ya ma nenge choki ai da wasembe ka sultan ko hamba onu fe bagala ma ya mo lu na kwa yomba kula ile la ya ve humba on dibe mu shi ve gbidun die yankra nenge na halaga nenge shai nenge ditae une edo a ovi alushamia pila don wenga on gbane ya bae pa kiliki mamba kande weza makanta ya dida wenongu ve yomba wele yomba gane talaga ayang ne ka ile bullying doga kimba gande pa din nenge wongwe tayo we pila sha mo ganega doga chi ashie gane ya kasi nenge ka olu gbeji melu hi na alaje kasi so ki na cha yomi anza ne na doga na ha si hi wele nza dido kiji meje shai shienu waba kuma ondu ya hachu aondu ya ha majili una alupa ka kulana ya nenge shimai mose mose elufie na ha jipa shima na afai wane ka wanu wele we ko washima na dido ka we shima lele ka kwala moyam nenge me pedatima hi jola kwa unenge shi ya edo mba kasemba ya tv we palu wesi edolu na ele na ya aka wona da yila wura avashaya ya fana nga na agba we pa iye edo na anbulu wele edo a mose ida yila mose va hingilulu wa kamune se va nenge wo lu za kan ma ki takdo exodo yo va nenge mose yang hinde ilu wa hishe na hinde kula ile belai akula ile zaza andu da ande hilena hingi wulu va duene yomba ilu tovon ve ta pishi na mba hebero kan talo gibitila olune bibiro mba yemba ondo akanga ke bibiro don dido ama uma wo ma ebega wo pa pege no vate ma emtim ne na uola o gan shai jijingi una one tave ya lune dido mba yemba te isa ne yo sa shengene nsone